Þá að leiki vel í sumar og eru með í baráttunum Íslandsmeistara titilinn. Keflíkingar sem eru nýlegar á meðal þeirra bestu einnig átt fína spretti. Þeir myndu á sig fyrir hálfleik að leikmenn KVA vel á verði. Keflavík náði forystuna á 38. mínútu þegar Joey Gibbs kom þeim yfir 1-0. Þetta laglega mark reyndist eina markið í fyrri hálfleik. Kristján Voleski bætti við markið fyrir Keflíkinga í upphafi síðari hálfleiks eftir hroðaleg mistök KVA-manna og staðan orðin 2-0. Hinn magnaði Joey Gibbs kom Keflavík í 3-0 á 71. mínútu. Sebastian Brebels náði að minnka munum fyrir KVA 3-1. Hörkuleikur Keflíkinga héldu damp á heimavelli þar sem KVA-menn voru skák á mát lengst af og eru á leið í 16 liða úrslit mjólkubikarsins. Þá eru leik eftir tap fyrir IA og Skipaskaga en Ísak Snær Þorvaldsson skoraði eina mark leiksins strax á 7. mínútu. Árni Marinó Einarsson átti stórleik í marki IA og sá til þess að FH-ingar náði ekki að svara fyrir sig. Annar Ingar, Kristall Máni út í vinstramiðin gegn Kenny Choppar. Kemur á hægri fótinn hérna og kemur sér með sendingun á Atla. Atli reynir fyrir gjöna á boltinn og tegir! Hér fyrsta markið! Það Víkingar, Viktor, Örlugur Arnarsson sem að skora fyrsta markið hér í kvöld. Karl Friðlugur. Viktor Örlugur síðan með sendingun inn fyrir og Ellingur Agnarsson kemdi inn fyrir Kristinn Jónsson. Leggur hann til hliðar. Nikolaj Hansson klárar! Staðan orðin 2-0 hér. Bara býða þess að leikurinn boltinn fari úr leik en tapa síðan boltan mér og hér sendingin inn fyrir og hér Ellingur Agnarsson komin í færi Ellingur að skora þriðja markið Tjópart lyftur hún fram Atli Sigurjóns með fínt hlaup hérna kemst inn fyrir Atla þarf hins vegar að hægja á sér og að fer utan á kemur sendingin á teginn og hér minkaðir muninn Kristján Flóki Fimboðsson gerir það